Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Eka Julita Maharani Utomo dari Universitas Muhammadiyah Kudus, Prodi S1 Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan cara batuk dan bersin yang efektif. Nah, saat kita batuk dan bersin, sebaiknya kita hindari menutupnya menggunakan kedua tangan. Nah, untuk itu kita bisa menggunakan tisu untuk menutupnya seperti ini. Nah, setelah kita gunakan, kita bisa membuangnya ke tempat sampah. Selain itu, kita bisa menggunakan tangan lengan atas bagian dalam seperti ini. Nah, setelah batuk dan bersin, sebaiknya kita mencuci tangan kita dengan 6 cara langkah cuci tangan yang benar, menggunakan air yang mengalir atau sabun, atau juga bisa menggunakan hand sanitizer. Nah, saat kita batuk dan bersin, kita bisa menggunakan masker seperti ini untuk mencegah penularan ke orang yang ada di sekitar kita. Nah, saat ini sedang maraknya wabah virus corona, jadi kita tetap stay saja di rumah. Nah, sekian cara batuk dan bersin yang efektif. Nah, untuk kalian yang ingin melanjutkan ke perguruan tinggi, bisa bergabung ke Universitas Muhammadiyah Kudus. Nah, link pendaftaran sudah saya cantumkan di link box yang ada di bawah ini. Nah, Universitas Muhammadiyah Kudus mempunyai 2 fakultas, yaitu Fakultas Non Kesehatan dan Fakultas Kesehatan. Mari bergabung ke Universitas Muhammadiyah Kudus. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.